Hello, nan zatein nan dam ṭha cheu maw, Mister Lawm. Bawlung thuthang i sin, lungawi sau partein ka lo hmuak ngai si. Tuzan in rel du mi chu, tuni PSG le Arsenal semi final a vei hnina. PSG in kun an in tuor rawna an lek mi chu PSG in 2-1 in an hne. A vei khatna an rawn lek a, 1-0 in Arsenal inpi a an hne hnua a kawmin 3-1 in an hne. Mizan Barcelona le Inter Milan an lek i, Inter Milan in zau nuom zetin an pahni an lek ṭha zel, zau tla nuom zel Inter Milan in 4-3 in a chingpu an hne. A pahni kawmin 7-6 in an hne hnua tu final PSG le Inter Milan an tang awk ding a si, zau tla nuom zet ding. Tuni an lek mi chu zau nuom zet, an ṭanghai zet. PSG in a thawk a chu an nawr lo. Arsenal ni kha an nawr zet. I an goal bawh phe chi ko ba Donnarumma chu a lek ṭha zet. Arsenal in goal riet rau ri an thun i, an thum mi mawmaw chu goal bawh in ṭha zet le thiem zet in a rawk kham suok i. Chutin leitluna goal bawh thiem bik pakhat a tel ve mi a si tikah lek ṭha zet. Arsenal tla an zuom zet, PSG kha an lek ta ṭha, an na. Hmai tlang po si se an lungrual, an zate an lek ṭha. Arsenal tla zau an nuom zet. Tuni an lek mi zau chu a ṭha zet si. An sela pakhat lawng a kai ding si bangin PSG in an inpi a goal 2, goal 1 in an hne. Zau nuom zet an kai si. Himi poi an lek da dan tete chu free kick PSG in minute 27 a an nga mi chu free kick a van thawng i. Thomas Partey Arsenal lai lektu in a lu in a kick i, khami a rawk kick mi chu PSG lai lek Fabian Ruiz in penalty leng i sin, mawi zet i sin a khum i, a tun i, a khum lut i, Arsenal goal bawh David Raya chang thei lo, kham thei lo i sin, goal khat an van ngai chutin an lek i, zau nuom zet i, an du tawk aw zet i an lek si. Chutin half time van kim i, second half a an van lek dan tete zau tikah zau an nuom zet. Minute 69 a penalty PSG an nga. Chumi chu Hakimi in a rawn suoi, goal a tun mi chu Arsenal dungkham Lewis-Skelly in ama zau le bawlung tla zau loin a kut kha Hakimi a tun mi chu a kham nga tikah VAR an zau sau tikah penalty an pek a si. Bawlung tampi zau tikah penalty pek dan thu chu a chan chan le a zau lo si ti a pek lo hman sela tam deu chu kan kut kha a hlat tuk, kanma pum kiangkap thawn hlat deu i kan ret mi pawl chu penalty si an ti tikah penalty an ngai. Chumi chu Vitinha in, PSG lai lektu in a tun i, David Raya in awlsam zet a rawk kham a si. Chu the chu te a van lek tikah an van lek vivo i, minute 72 a PSG back lektu Hakimi in penalty leng deu i sin a thun i, hlat deu in zau mawi zet i a thun mi chu David Raya kham thei lo la la in goal 2 PSG in hmai an rawn hnuor a si. Chu tikah Arsenal tla lung sia lo le lung thanau lo te an ṭang i, minute 76 a Trossard khi hla ni sien ro team mi ve, Trossard chun Arsenal left wing, wing tlantu, ke lam ling vatu Trossard chun a rawn suoi, a van thu tika PSG dungkham pawl vaivuon hnuoia um mi chu Arsenal vawrlam wing lektu Saka in awlsam te a rawn thun a si. Chu tika puai chu zau a nuom vivo. Chu tieng van lek i minute 2 rai hnua Trossard in a rawn pek lala mi chu Bukayo Saka in ama le hmun a hmai si mi a tun tun tika, Kubo hmai rori a tun mi chu goal lo in khi vanpar lama a van tun tika chu 2-2 si thei mi dinhmun chu 2-1 in a van fe vivo i, a zau an nuom zet chu tin an lek i. A chemna chu PSG in 2-1 in an van hne i, a pahni an kawm tika 3-1 in an rawn hne tika PSG chu phu zet le tla zet in an kai i, Inter Milan hon final a an tawng ding si. Nan zaten lungawi, tawng awk sal ding.